Ngeteg linggih miwah puja wali ring Pura Goa Dalem Pingit, kapuput antuk Ida Pedanda Gedé Diksa Singarsa saking Griya Cau Belayu Tabanan. Pura puniki kapanggihin daweg tigang warsa sané sampun lintang, ngantutin ring pawisik sané kapolihang antuk pamangku pura miwah keluarga pangempon. Dudonan pamargin karya minakadi mamungkah ngeteg linggih, puja wali, padudusan alit, madasar caru manca sanak miwah madurga ring Pura Goa Dalem Pingit, Désa Pecatu, Kuta Selatan, Badung. Pucak karya kamargiang daweg rahina Wrespati Wagé Bala tanggal 4 April warsa 2019, antuk kapuput Ida Pedanda Gedé Diksa Singarsa saking Griya Babakan Cau Belayu Tabanan, sané sapisanan pinaka wiku yajamana karya. Manggala prawartaka karya, I Wayan Sudiarta maosang, daweg tanggal 15 Juli warsa 2016 wénten kapanggihin goa ring tebing batu kapur tanah duén kama ring wewidangan Padang-Padang nampek sareng pasisi Labuhan Sait Pecatu Badung. Kawéntenan goa puniki kapercaya pinaka genah petapan tetamian jaman prasejarah saha kantun kamanggehang daweg jaman sejarah Kerajaan Bali. Tiosan punika taler kapanggihin konsép Trimandala ring Goa Inucap. Goa irika maundagan satmaka pinaka pah-pahan saking suang-suang mandala, inggian mandala utama, madya mandala, wiadin nista mandala. Ring nista mandala taler kapanggihin kolam sané kapercaya pinaka genah panglukatan. Ring madya mandala wénten stalagmit sané rupanipun sakadi lingga, saha ornamén batu sané pakantenanipun marupa naga. Majeng ring utama mandala wénten petang lingga, pinaka genah sané kapingitang pisan. Irika taler madaging bulakan sané pinaka genah nunas tirta. Semuanya baru ini kali menemukan gua ini. Ternyata gua ini di dalamnya berisi dan berdiri empat buah lingga acala, yaitu tiga yang acala dan satu yang cala. Keberadaan gua ini kami yakini sebagai linggih Ida Hyang Widhi Wasa dalam manifestasinya sebagai Dewa Siwa. Oleh karena kami baru menemukan, maka kami meyakini bahwa yang bersandar ini adalah Dewa Siwa. Di samping Dewa Siwa, di dalam gua ini juga terdapat adanya batu tidur yang kami yakini sebagai Buddha yang bersandar dalam posisi tidur. Sehingga dalam gua ini ada Siwanya dan ada Buddhanya. Sehingga kami mempunyai keyakinan bahwa gua ini adalah bersthana Siwa Buddha. Risampuné puput pulapali pamargin upacara puniki, goa saha sadagingipun sampun suci, saha jagi setata katitenin becik. Penetapan indik status Goa Purba jagi kamargiang nganutin sareng pangrencana Pemkab Badung malarapan Dinas Kebudayaan. Panyokong saking penelitian Balai Arkeologi kaaptiang prasida ngamedalang pamutus mapaiketan ring status goa saha yusanipun rumasuk ring lingga sané wénten ring goa irika nganutin ring Undang-Undang Kepurbakalaan. Yadiastun sané mangkin prasida katarka pinaka cagar budaya, Pemkab Badung sampun nyelehin indik kawéntenan purana sané ngunggahang kawéntenan goa irika. Pura Goa Dalem Pingit puniki dahat mabuat kawéntenané majeng keluarga pangempon wiadin umat sedharma. Ring galahé punika taler kamargiang upacara majaya-jaya miwah pawintenan pamangku pura. Selanturipun ngawit tanggal 5 kantos 7 April warsa 2019, jagi kamargiang bakti panganyar saha ring tanggal 8 April kamargiang upacara nyegar gunung Ida Betara masineb saha ngluarang. Artaya Bali TV.